นับสนุนโดยบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัดที่กิฟเฟอรีนเราเป็นเจ้าของธุรกิจร่วมกัน I was very interested in the fact that the monks were chanting Metta Sutra, which means mercy, which means peace. But the military leaders seem to think that chanting prayers for mercy is a threat to them. I don't know how they think actually. Metta Sutra also actually Metta Sutra and also loving kindness mean maybe loving kindness as well as the compassion. Yes. This means not only indulging you, but also sometimes compassion includes negligence or ignore you, like sometimes we call noble punishment. That means monks community ignore you. Ignore you. Right? Till you remember you are doing wrong. So this is the overturning of the bow, right? Meaning of Nikojana. Meaning คว่ำบาตร in Thai, right? Is that the strongest message out from the monks for the arts? Sure. For students, what do you think is the best solution that can solve this crisis? Well, in this crisis times, and what we all think is to initiate the real and genuine process of national reconciliation, including the release of all the political prisoners, including Aung San Suu Kyi, and given the four basic freedom, like freedom of speech, freedom of expression, and freedom to communicate, freedom to organize. This would be the only solution at this time. Dr. Sanong, do you think that China and India should play a bigger role, as well as ASEAN, neighboring countries? Yeah, what we see is that the neighboring countries, ASEAN and India and China, they are very much important. They should make initiative. So their support is very much crucial for us. India, very quiet, one of the largest democracies in the world, and because India and China are competing together natural gas from Burma, so they've been quiet. I think China still holds the key, but you cannot expect a lot from China. People thought that China has a clout over Burma, but also China has about two-way trade, about 1.1 billion a year, US dollar, with Burma, and Burma also receive about Chinese aid and soft loans and economic assistance. China has 700 projects in Burma, building dams, building factories, building deep sea ports, all kinds of things Chinese involved, sort of a Chinese invasion into Burma. And so Burma actually heavily depend on China. That's why people still see China as a key to make a move in this kind of crisis. Are you happy with the Thai position on this? Do you think Thailand is too quiet? Yeah, and what we see is that Thailand, they can do a lot. A lot more? Or a lot more. For example, to be frank, now the military regime, they get most of the money from Thailand. Yes. From the gas purchase. Now, $2 billion US last year. Yeah, I would like to request the Thai government to review or to temporarily suspend the purchase of the gas from Burma. It will be a very good warning to the military regime. They should not do like this. เราประกาศตั้งแต่ต้นคือตั้งแต่ก่อนเริ่มที่จะมีการใช้กำลังเนี่ยนะฮะเราก็ประกาศตั้งแต่ต้นว่าเราเป็นประเทศที่มีพรมแดนติดต่อกับพม่าเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่ใกล้ชิดเป็นประเทศเราก็อยากที่จะให้มีสันติภาพแล้วก็ความปรองดองแห่งชาติอันนี้เป็นโค้ดเวิร์ดในแง่ของภาษาการทูตว่าเราต้องการให้เขาใช้วิธีสันติไม่ใช่วิธีความรุนแรงแล้วพอหลังจากที่เขาเริ่มประกาศเตือนประชาชนว่าเขาใช้วิธีความรุนแรงท่านนายกถ้าจำได้ท่านพูดที่ Asian Society ท่านก็บอกว่าในฐานะที่เป็นประเทศพุทธด้วยกันนะฮะท่านไม่เห็นว่ารัฐบาลพม่าเนี่ยจะควรจะใช้วิธีรุนแรงในการจะแก้ไขปัญหานี้แล้วในสุดพอหลังจากที่เริ่มใช้ความรุนแรงแล้วก็เริ่มติดตามประเทศอาเซียนพบกันเนี่ยนะครับท่านเป็นคนที่จริงๆอาเซียนได้รับมอบหมายให้ผู้แทนอาเซียนทั้งหมดว่า
อาเซียนเรียกร้องไม่ให้พม่าใช้ความรุนแรงแล้วถ้าดูภาษาที่ออกมาที่อาเซียนออกมาวันนั้นเป็นภาษาที่แรงที่สุดในประวัติศาสตร์ของอาเซียนขณะนี้สิงคโปร์เป็นประธานของอาเซียนอยู่ท่านนายกรัฐมนตรีสิงคโปร์ก็ได้ให้สัมภาษณ์แล้วนะครับบอกว่าเรื่องแซงชั่นเนี่ยหรือการลงโทษกดดันพม่านะฮะในขณะนี้เนี่ยนะฮะอาจจะเรียกว่า counterproductive หรือสร้างผลร้ายแทนที่สร้างผลดีถ้าเกิดแซงชั่นพม่าหรือลงโทษกดดันให้พม่าโดดเดี่ยวยิ่งขึ้นเนี่ยนะครับก็จะยิ่งทำให้ประชาชนพม่าได้รับความเดือดร้อนมากยิ่งขึ้นและอาจจะนำไปสู่สภาวะอนาธิปไตยเหมือนในอิรักเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็กลับมาถึงปัญหาที่ว่าถ้าเราจะแซงด้านกดดันพม่าเนี่ยยิ่งปิดพม่าเนี่ยประชาชนพม่ายิ่งไม่มีโอกาสนะฮะที่จะติดต่อกับโลกภายนอกนะฮะที่จะสร้างตัวขึ้นมาแต่ต้องเข้าใจว่า30 ปีภายใต้ระบอบสังคมนิยมพม่าเนี่ยทำให้ชนชั้นกลางไม่มีในพม่าเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อให้โอกาสให้ประชาชนของพม่าเนี่ยสามารถที่จะค้าขายได้สามารถติดต่อกับโลกภายนอกได้เนี่ยเขาก็จะสามารถที่จะสร้างฐานทางสินเขาขึ้นมาเป็นชนชั้นกลางซึ่งจะเป็นพื้นฐานของความเป็นประชาธิปไตยอย่างประเทศไทย Should we kick Burma out of ASEAN if the military leaders still stick What we to see, power? what we see is that there are many things the ASEAN leaders can do. ASEAN as a whole, we understand they have to what called the consensus. So it is very difficult for as an ASEAN whole. It is very difficult to take proper action or the proper policy. But this ASEAN, incident may make ASEAN members make easier decision. Yeah. What we see is now all the pressures were on the ASEAN. And ASEAN can do a lot. But what we see is they talk a lot, but they did not follow by the deeds. 10 ปีที่รับพม่าเข้ามาในอาเซียนต้องถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดไหมคะควรจะเอาพม่าออกจากอาเซียนไหมคะผมคิดว่าการตัดสินใจตอนนั้นนะครับเป็นการตัดสินใจที่เรียกว่าเป็นการตัดสินใจที่เรา strategization คือการตัดสินใจทางยุทธศาสตร์นะครับเพราะขณะนั้นเรามีความเห็นว่าการที่ปล่อยพม่าโดดเดี่ยวต่อไปนะครับจนในที่สุดแล้วเนี่ยไม่มีที่พึ่งก็ต้องหันไปพึ่งประเทศมหาอำนาจใดมหาอำนาจหนึ่งซึ่งในสุดแล้วมันจะนำไปสู่การแข่งขันอิทธิพลระหว่างมหาอำนาจต่างๆในประเทศพม่าซึ่งไม่มีความประสงค์ที่ให้มหาอำนาจใดมหาอำนาจหนึ่งเนี่ยขึ้นมาในอำนาจของพม่าเพราะฉะนั้นเนี่ยอาเซียนถึงตัดสินใจนะฮะที่จะดึงพม่าเข้ามานะครับเพื่อไม่พม่าเนี่ยกลายไปเป็นเหมือนกับในศัพท์ทางประวัติศาสตร์ทางการทูตก็เรียกว่า the sick man ของภูมิภาคนะฮะจริงๆก็คือเพื่อให้พม่ามีทางออก You have integrated Burma into ASEAN, and ASEAN has to use this authority and this little tiny influence over Burma, trying to exercise this tiny influence and authority on Burma, trying to bring Burma in, educate and trying to change. That ASEAN has to do it. Do you think the junta government actually care at all about ASEAN with its tiny influence over Burma? Well, they don't really care. That's why they have done this carnage on the streets in the last week, and that's why ASEAN really need to make a move instead of issuing a statement after statements and expressing concern or revulsion. Is that enough? Revulsion? No. It is a stronger statement according to diplomatic terms, but Burmese will be laughing. You know, Thatcher will be laughing. Oh, what does it mean, revulsion? You know, he wouldn't even know. He wouldn't even care. If these countries actually pull their economic interests out of Burma, would that harm the military junta? Definitely, they are afraid of that. You know, if why Thatcher has been surviving, because they survive because of all the trades with the neighboring countries. There's not much with the West because of economic sanction. And then they survive. They continue to buy arms. They continue to build up the stronger armies in Southeast Asia because of they still receive the economic and trade assistance investment from the neighboring countries. If ASEAN started to pull the plug and sort of trade and economic sanction on Burma, then you will start to see a change. So you got to find
the pipelines that goes directly to Naypyidaw and Tan Shui, where how they enrich themselves. That if you really can find that pipeline and pull it, then I think you will see the real change. The regime will fall down quickly.